Helo, Jeremy ydw i, a heddiw rydw i'n mynd i ddysgu chi sut i wneud pyped. Nawr, allwch chi wneud pyped o unrhyw beth yn y tŷ, a dwi wedi ffindio'r holl beth yma o gwmpas yn tŷ ni. Felly, os dim eisiau mynd allan i brynu, jyst ewch i chwilio yn y cypyrdde dan y gwelai y pethau. I ddechrau, dwi'n mynd i ddechrau gyda'r darn yma, hen plwtyn yw e, a hen bar o sanau. Maen nhw wedi cael eu golchi. Hen bar o sanau wedi rolio i fyny. Nawr, ar pyped mae angen pen, yn does? Felly hwn sy'n mynd i groi'r pen, sy'n mynd i ffurfio'r pen. A dwi'n mynd i roi'r belen fach yna yn y clwtyn a clymu fe gyda band elastig. A pob math o bethau yma. Clymu fe'n dyn. Falle byddwch chi eisiau help gan rhywun arall i wneud hyn. Oce, dyna ni, mae dyn ni ben yn barod. Falle na i rhoi bach o lwmp ar gyfer trwyn fan'na. Bach o trwyn. Dwi'n ddim yn ddigon fel pyped na ydi. Be nawn ni nawr? Llaw. Mae dy fi gerrig o'r ardd fan hyn, a fi'n mynd i lapio'r garreg fach yma yn y gornel i greu siap fach gron a rhoi band elastig o'i gwmpas i gadw fe mewn. Dal ddim yn gweithio. Coesau. Pegiau. Pegiau o'r ardd. Mae'n rhoi rhain ar y gwaelod i fod yn debyg i goesau. Bydden nhw ddim yn goesau go iawn, ond bydden nhw'n debyg i goesau. Yn dechrau dod. Dwi ddim yn gallu dangos dim teimladau eto. Mae angen pethau ar ei wyneb. Ceg. Dy fi ddarnau o bapur arian a papur coch a papur oren. A dyma un rydw i wedi torri'n gynharach fel siap ceg. A rydyn ni roi hwnna. Mae'n dechrau dod. Eisiau bwy. Gwallt. Gwlan cortwm. Dyma ni. Dal ddim yn gweithio. Beth arall sydd ei angen? Llygyd. Darnau bach crwn o bapur wedi glido fan hyn. Un. Dau. Dwi'n mynd i ddefnyddio'r pen yma i roi canol i lyged. Dwi'n credu falle. Wyt ti'n barod? Wyt ti'n siŵr bod ti'n barod? Gwed helo te. Mae'n dweud helo. A dyma ni, mewn 5 munud, wedi wneud pyped. Ac os hoffech chi wneud pyped, byddwn ni'n hoffi pe byddech chi'n anfon llun o'ch pyped ata ni, yng Nghwmni Theatr Arad Goch. A dyma'r cyfeiriad. post@aradgoch.org. Nawr cewch chi roi'r lluniau ar Twitter hefyd, a gofyn i rywun eich helpu chi, @aradgoch ac @celf llinell Cymru. A dwi wir yn edrych ymlaen at weld eich papedau. Nawr te, ar ôl hwn, fydd un arall yn ymddangos cyn bo hir, a byddwn ni'n dysgu sut i wneud i'r paped siarad a symud. Hwyl fawr.